E o tatou tatalo. Ia malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. Fia faaaogaina le fuaiupu e 27 o le Tusi o le Feagaiga Tuai, Kenese 1 i lona mataupu muamua, a o le fuaiupu e 27, ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa. O le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia, na faia e ia o i laua o le tane ma le fafine. Faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa, o le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia. Na faia e ia o i laua o le tane ma le fafine. O le manatu aoao o le lua vaiaso lenei e tusa ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso o lo o aumai ai le manatu aoao o le foafoaga, creation, o le foafoaga. A o le manatu autu o le vaiaso lenei e faapea lona faitauina, filifili pe faapefea ona tatou ola i totonu o le foafoaga a le Atua. Choosing how we live within God's creation. O le manatu aoao la mo vaiaso e lua o le manatu lea o le foafoaga, creation. A o le manatu autu o le vaiaso lenei, filifili pe faapefea ona tatou ola i totonu o le foafoaga a le Atua. O ou manatu ai e fai ni lauga se lua, o le lauga o le Aso Sa lenei, o lo o agai i le fesili e faapea, pe faapefea ona e ola i totonu o le foafoaga a le Atua. Faapefea ona e ola ma ou ola i totonu o le foafoaga a le Atua ua uma ona fai. O le lauga la lena o le aso. A o le lauga o le vaiaso lea, o lo o agai i le manatu autu e faapea, faiga amiotonu i le tau. Faiga amiotonu i le tau. Climate justice. Ma o lo o agai le manatu autu o le lauga lea i le Aso Sa Asau i le vaavaai i afaina o le siosiomaga talu ai le suiga o le tau, lea e tau o le climate change. O le a se tala a le Tusi Paia e uiga i le faafitauli lea o lo o afaina ai le siosiomaga ma afaina ai le foafoaga a le Atua. Lauga la ia e lua ua fuafuaina mo le Aso Sa lenei ma le Aso Sa Asau. O le lauga la o le Aso Sa lenei ua ou faaaogaina ai le Tusi Faitau mai le Tusi o Kenese e pei ona tatou faitauina i le faiga e le Atua o le tagata, o le tane ma le fafine, mai le faatusa o le Atua, pei ona fai ai le manatu autu ma le matua ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa, o le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia, na faia e ia o i laua o le tane ma le fafine. Ia la ua malamalama lelei ia upu tomua o le lauga, lua a tatou lauga o lo o faatatau i le manatu aoao lea o le foafoaga, lauga o le Aso Sa lenei ma le lauga o le Aso Sa Asau. Lauga o le Aso Sa lenei o lo o taumafai e tali ai le fesili lea, pe faapefea ona e ola ma ou ola i totonu o le foafoaga a le Atua. O le faaupuga foafoaga a le Atua, o lo o faatatau i le faia e le Atua o mea uma o le siosiomaga, mea o le lagi ma mea o le lalolagi, i lana upu ma le gaoioi o lona agaga. Puepue mai ia le faamalamalamaga lea o le mea e tau o le foafoaga a le Atua. O le faia e le Atua o mea uma o le lagi ma le lalolagi, i lana upu ma le fegaoioiai o lona agaga. O lo o tatala le fuaiupu muamua o le tusi o Kenese i le faaupuga e faapea, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Foafoaga la, o le faia e le Atua o mea uma, o le lagi ma le lalolagi, ona o lana upu ma lona agaga fegaoioiai. O lo o faamatalaina e le tusi o Kenese le faia auauai e le Atua mai le uluai aso seia oo i le aso lona ono, le faia o mea uma o le lagi ma le lalolagi. Ma o lo o manino le tala a Kenese o lo o faamatala ai le foafoaina lea e le Atua o mea uma. O lo o faamatala mai le uluai aso, aso lona lua, aso lona tolu, lona fa, lona lima, lona ono, o le aso lona ono lea, lea na tatou faitauina ai le faiga e le Atua o le tagata o le tane ma le fafine i lona faatusa. O le fesili la, faapefea ona ola le tagata lea na fai e le Atua i lona faatusa i totonu o le foafoaga lea ua uma ona fai e le Atua? Mea na ia faia o le aso muamua, aso lua, aso lulu, muamua, aso lua, aso tolu, aso fa, aso lima, fai loa ma le tagata i le aso lona ono lea na tatou faitauina. O le fesili la, pe faapefea ona ola le tagata lea? Le a le ituaiga ola e ola ai le tagata lea ua fai e le Atua i lona faatusa i totonu o le siosiomaga o foafoaga lea na fai e le Atua mai le uluai aso seia oo mai i le aso lona lima? Le a le ituaiga ola tatau ona ola ai le tagata? Ma o lo o manino i le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina ni aoaoga taua e tali ai le fesili lea mo tatou. Muamua, o le tagata o le tane ma le fafine o paaga e foafoa faatasi ma le Atua. Faaaogaina le gagana faa-Peretania le faaupuga o tagata is co-creators with God. O tatou o co-creators ma le Atua. E avea i tatou ma paaga foafoa faatasi ma le Atua. Lona uiga la, e le i faia e le Atua ia mea o le foafoaga ona aumai lea o le tagata ina ua uma ona foafoa ma le faamoemoe na o le ai ma inu ma tafao ai i totonu o le foafoaga lea. E le o le faamoemoe lena. Tusa ma le faataatiaga o le tala, e le o le faamoemoe lena o le Atua na fai ai le tagata ina ia avea ma tagata turisi i totonu o le foafoaga. E le o i ai le mafaufauga lena. O lo o i ai matafaioi ua uma ona faataatia mai e le Atua e galue ai le tagata i totonu o le foafoaga ua uma ona ia faia. O tatou o paaga foafoa faatasi ma le Atua. We are co-creators with God in His creation. Tatou o paaga foafoa faatasi ma le Atua. O tatou o vaai mea a le Atua, O tatou o tausi mea a le Atua i totonu o Lana foafoaga. E le o tatou o ni tagata na ona faaaoga ma aai ma feinu ma tafafao ai i totonu o le foafoaga a le Atua ua uma ona fai. E le o le faamoemoe lena. O le faamoemoe tatou te foafoa foi ma atiae foi ma leoleo ma puipui mea o le foafoaga e tatou te galulue faatasi ai ma le Atua o lo o faaauau pea ona foafoa e le Atua mea. E alu lava agai i luga ia foafoaga a le Atua, e le taofia, e le i uma, o lo o faaauau lava. Tatou te vaaia le laueleele, tatou te vaaia le sami, tatou te faaaogaina ma le tatau mea ua foaina mai, o fua o laau, o ia o le sami, o manu faaefa ma manu fetolofi, mea ia o lea ua uma ona faataatia mai e le Atua ina ia vaai ma ia tausi e le tagata na fai e le Atua i lona faatusa. Fai foi e le Atua le foafoaga lea ina ia galulue faatasi le tagata ma mea o le foafoaga. E manava mai e le laau ia le ea e manavaina e le tagata, ae manava atu e le tagata le ea e faaaogaina e le laau. Faaaogaina e le tagata ia i'a o le sami ma manu vaefa ma manu fetolofi e ola ai le tagata. Ae faaaoga foi e manu ia le galuega tapenapena ma le galuega faaola a le tagata ina ia mafai ona tupu pea ia manu. E le o i ai se faamoemoe a mea e faatamaia atoa e tagata ia manu vaefa ma manu fetolofi. E leai, o le mea lea na ala ai ona faasaoina e le Atua ia mea ola ina ua tupu le lolo ma faatonuina ai ia Noa ina ia fausia le vaa ma ia avatu i ai ia manu e tailua ma ituaiga ma le faamoemoe ina ia tupu pea ia manu felelei ma manu vaefa o le fanua. Lea o i ai la se faamoemoe a mea o le pau le galuega a le tagata o le ai ma inu ma faatamaia ma faauma ia mea uma ua foai mai e le Atua, e leai. E le o le galuega lena na tuu mai e le Atua. O lo o i ai foi le faatonuga a le Atua i totonu o le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina e faapea, ia fanafanau ma ia uluola. Ia fanafanau ma ia uluola. Ma o le foafoaga tuufaasolo lea a le Atua o lea na tuu i le tagata e fai. O le fanafanau ma ia uluola. O le fauina o aiga ma le fauina o fanau. O le fauina o le isi tupulaga ma le isi tupulaga ma le isi tupulaga. O le galuega lea ua tuu mai e le Atua i le tagata na te faia, o le fanafanau ma ia uluola. A oo la ina fai lou aiga, o lona uiga o lea ua tuu mai e le Atua ia te oe le avanoa e fai ai oe ma foafoa o le aiga. E te fauina lou aiga, e te fauina lau fanau, o le mea e te fau agai i ai lou aiga ma lau fanau, o le mea foi lena e agai i ai. Tatou o tagata e foafoa faatasi ma le Atua. A lelei ona faafoe lou aiga ma le tausiga o lau fanau ma le aoaoina o lau fanau, o lau foafoaga lena mo le lumanai. O le isi foi augatupulaga ma le lumanai. O tatou o paaga foafoa faatasi ma le Atua. E fai faale-Atua mea tatou te faia. Aua o le faatusa o le Atua na faia ai tatou. E faale-Atua la ona faatino e le tagata na faia e le Atua ona tiute ma ona faiva ma ona matafaioi. O le ituaiga ola muamua lena e tatau ona ola ai le tagata na faia e le Atua i totonu o le foafoaga a le Atua. Lona lua, o le tagata na faia e le Atua e na te foafoaina faatasi ma le Atua mea lelei. Na te foafoaina faatasi ma le Atua mea lelei, e le o ni mea leaga. A silasila i ai i le aluga o le faiga o le tala, a uma ona fai mea i le aso muamua ona silasila atu lea o le Atua faauta ua lelei. Uma mea i le aso lona lua ona silasila atu lea o le Atua faauta ua lelei. Uma mea i le aso lona tolu faauta ua silasila atu le Atua faauta ua lelei. Seia oo lava i le foafoaina o le tagata ona fai mai lea o le molimau o le tala o le foafoaga ona silasila atu lea o le Atua faauta ua matuā lelei. O le ute lea o le foafoaga. O le agaga lea o le foafoaga a le Atua ina ia foafoa mea lelei. E le ina ia foafoaina mea leaga. O lona uiga la o le tiute lea ma le matafaioi lea ma le ute lea o le ola foafoa o le tagata ola i totonu o le foafoaga a le Atua, o le foafoaina o mea lelei. E le o le foafoaina o mea leaga. Afai o le Atua lelei ma lona faatusa lelei na fai ai le tagata, o le tiute foi lea o le tagata ola, ia ola i totonu o le foafoaga a le Atua ina ia fai mea lelei, e le ina ia fai mea leaga. Taua ia o le faataatiaga o le mafaufauga lea o le tala o le foafoaga mo tatou. Aua o i ina o lo o faataatia ai le alafua o le ituaiga ola e ola ai le tagata i totonu o le foafoaga a le Atua. Ae peitai o le talafaasolopito o le tagata ola ma le tagata soifua e pei ona tatou iloa mai tala o le Tusi Paia, o le tagata na muai agasala, o le tagata na muai le usitai, o le tagata na muai fasioti tagata, o le tagata na muai feteenai ma le Atua, e le o le Atua na feteenai ma le tagata. Ma avea ai le tagata o le tagata e ola lafilafi mai le Atua ona o lana agasala. Foliga mai e tosogofie le mafaufau ma le loto ma le agaga o le tagata i mea leaga ae le o mea lelei. E foliga mai foi e avagagofie mafaufauga o le tagata i mea e le tusa ma le finagalo o le Atua. Tala o le Tusi Paia, foliga mai o le faaletonu lea na ala ai ona afaina le foafoaga a le Atua ona o le tagata. O le usitai le tagata i le Atua, ua fulitua le tagata i le Atua, ua lafilafi le tagata mai le Atua, ma ua iu ai ina faaletonu ma le foafoaga na faia lelei e le Atua. Ina ua fai e le Atua le faasalaga o le gata, ona faapea lea o le talaiga a le Atua, ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau, na te tu'imomomoina lou ulu, a o oe e te tu'imomomoina lona mulivae. Foafoaga na fai e le Atua ina ia nofo lelei ma nofo fealofani tagata ma manu ma mea o le foafoaga na faia e le Atua ia ola faatasi foi. A lea la ua faataatia e le Atua i le feteenaiga lea. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine o lau fanau ma lana fanau, na te tu'imomomoina lou ulu, a o oe e te tu'imomomoina lona mulivae. O le ola agasala lea o le tagata ma le ola feteenai lea o le tagata i totonu o le siosiomaga ma totonu o le foafoaga na fai lelei e le Atua, a lea ua faataatia ai le feteenaiga lea. Feteenaiga o le ola agasala o le tagata ma le ola feteenai o le tagata ma le Atua. Faamoemoe lava o le Atua ina ia faia le foafoaga ia lelei, ma ia faia le tagata na faia i lona faatusa ina ia matua lelei. Aoga lona tolu, o le ua iā Keriso o le foafoaga fou ia. O le ua iā Keriso o le foafoaga fou ia. Tusi faitau na tatou faitauina mai le Feagaiga Fou o le tusi atu lea o Paulo i le Ekalesia i Korinito, ma momoli ai le faaupuga lea a Paulo o lenei: Afai ua iā Keriso se tasi, o le tagata fou ia. O le faaliliuina lea i le faa-Samoa, o le tagata fou ia. A o le faa-Peretania, if anyone is in Christ, he is a new creation. If anyone is in Christ, he is a new creation. O lenei, afai ua iā Keriso se tasi, o le foafoaga fou ia. Ua mavae le ola tuai faauta, ua oo mai le ola fou. Faaaogaina lea e Paulo o le tala o le foafoaga e faamatala ai le suiga o le tagata ola. Ina ua alofa mai le Atua i le tagata agasala, ma ua afio mai i le lalolagi e ala iā Iesu Keriso e aumai le togiola mo le tagata. Ma o lo o faamatala la e Paulo i le Ekalesia i Korinito le foafoaga fou lea a le Atua e ala iā Iesu Keriso, ma le leleiga ua fai e le Atua ma le tagata agasala e ala iā Iesu Keriso. Ina ua afea e Nikotemo Iesu ma fai le la talanoaga ona fetalai lea o Iesu iā Nikotemo, e moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, afai e lē fanau se tasi i le vai ma le agaga, e lē mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. Faamoemoe lea o le Atua na ala ai ona fai le foafoaga ia lelei ma ia matua lelei ina ia avea ma Malo o le Atua. Ae peitai, ona ua agasala le tagata, ua faia ai e le Atua le togiola i lona lava alo pele. Ina ua tusi Paulo i le Ekalesia i Kalatia ona fai lea o le aoaoga lea a Paulo i le Ekalesia, ua faasatauroina i maua faatasi ma Keriso. Ou te lē toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le Alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au, ma foaina mai o ia e ia mo au. O le ituaiga ola lea e tatau ona ola ai le tagata soifua i totonu o le foafoaga a le Atua. E le gata ina ia ola e foafoa faatasi ma le Atua, E le gata foi ina ola e fai mea lelei faatasi ma le Atua, a ia ola foi i le togi ola ua uma ona saunia e le Atua e ala i lona lava Alo pele o Iesu Keriso. O le finagalo o le Atua ina ia tumau pea le tagata ma ia tumau pea lana foafoaga i le lelei ma le matua lelei. Na ala ai ona molimau le aposetolo o Ioane ma ia faapea, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola faavavau. O le mea lea na ala ai ona finagalo le Atua ia fai se lalolagi ma se foafoaga lelei ma se tagata ina ia matua lelei, ina ia le faafanoina le tagata, ina ia le avea le tagata na ia faia i lona lava faatusa o se tagata e faafanoina. Lea ua ala ai ona fai e le Atua le togiola e ala i lona lava Alo pele o Iesu Keriso, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ma ia aumai ai lona Atalii e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola faavavau. E le faaupuga a Paulo o lo o ave i le Ekalesia i Korinito e faapea, o lenei, sa iā Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi ia te ia. O lenei, sa iā Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi ia te ia. Po o a lava vaivaiga o le tagata i totonu o le lalolagi ma le foafoaga na fai e le Atua ma le faamoemoe o le Atua ina ia lelei, o a foi toilalo o le tagata na ala ai ona alu ese mai le tagata mai le alofa tunoa o le Atua, a ua faia lava e le Atua i lona alofa tunoa le ala e faaolaina ai i tatou, ina ia toe foi le tagata i le leleiga faatasi ma le Atua, pei ona finagalo le Atua e fai ai le foafoaga i le amataga. Taua lo tatou malamalama lelei i le alofa tunoa lea o le Atua mo i tatou, ma le foafoaga ua saunia e le Atua mo oe ma au. E le gata o mea lelei o le lalolagi ua ia saunia, a o mea lelei foi i lona Malo ua ia saunia e ala iā Iesu Keriso lona Alo. Se o tatou tatalo. Matou faalogologo lava ma le loto maulalo i ou luma, ina ua matou mautinoa i lou fetalai mai mo i matou, o lou lava agaga mo i matou ina ia matou matua lelei faatasi ma oe. O le to i lalo o le tagata ma lona agasala i mea na e faia mo i matou, ua e saili mai ai lava e ala i lou lava Alo pele o Iesu Keriso, ina ia faaolaina i matou. Avea lou fetalai mai mo i matou i le amataga o lenei masina, matou te o ai agai i luma ma le mautinoa, ua e saunia lava mea uma ina ia le faafanoina i matou, auā ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.